Hace unos días fui con mi odontóloga de siempre y le comentaba que por las mañanas me levantaba con un poco de dolor por aquí, con la mandíbula, y ella me dijo que era un tema de bruxismo, que me iban a tratar con unas fundas para dormir y demás, y me gustaría saber cómo tu tratamiento pues, me ayudaría con el bruxismo. Sobre todo ahora mismo estoy viendo las líneas de expresión que yo soy muy... Y como he notado a lo largo del masaje cómo andabas por cada una de ellas, me estaba fijando a ver la sensación que se produce. Y sobre todo ahora mismo tengo una liberación aquí y el cuello, ¿sabes? La sensación ha sido buenísima. Podría definir el masaje como muy completo porque te toca músculos que ves, o sea, te imaginas un poco incluso el cuerpo por dentro, ¿no? Esa extensión del músculo cuando te está tocando aquí y lo estás notando aquí. Ella misma me ha recomendado combinar el masaje al finalizarlo con un tratamiento con unas pelotas, que ella te va enseñando una rutina para relajar toda esta zona, te explica cómo te conecta con la pelota esa pequeña presión que haces, incluso desde el cráneo, que es como ella dice, te conecta esto y esto es muy importante. Toda la parte esta que es, digamos, un poco la zona que patas de gallo, que se te puede llegar a marcar, también he notado cómo la va estirando, va ampliando el ojo, ha ido abriéndolo. Y luego ya ha finalizado un poco pues, más con la parte de desestresar y descontracturar los músculos de aquí y la tensión que podemos acumular. Animamos a las mujeres a cuidarse con el masaje Ecovido, porque es una técnica muy natural y, como hemos visto, con beneficios múltiples que permite tratar diversos problemas e inquietudes que preocupan a las mujeres de todas las edades. Y tiene beneficios no solo estéticos, sino que también tiene beneficios colaterales que aportan salud y bienestar.